kwalento uyesu wathabatha isidlo nabafundi bakhe wayifihla into ethi kubo akazuphinda babone isidlo yayisesangokuhlwa sakubegqibile bathi sho Botani Khamet thike lento thabathi ihambe ebheke Getsema thabathi ihambe engenalwazi lento yokuba lapha endleleni ikhona i-deployment ekhoyo yomkhosi wamazwe akazange ayofika waqhakamfulwa wabhekiswa esikhundleni kamlonto ngingabendla ukutshikisana leyo yoba sekunjenje sisuka phela ithuba belikho ke sihamba nesiganeko ngesiganeko siyahlala kwezehlala siyahlala kwezehlala umcimbi ke womnqamlezi uqala kule ndawo umcimbi womnqamlezi yena ngomcimbi wamaRoma ingenguwo nomcimbi wamaJuda ayinkolelo yamaFelishiya into yokubulala umuntu ngomnqamlezi ukuthula ngempela ayithokotha ngelinye ixesha ephila amjokisa inhloko ezantsi amxhome selemngcutsile embethile esopha nomzimba uphuma amanzi ngelo xesha ayeselebrate uthi ubhalele ngokuthi ayihleka onwabile umuntu engcungutheka iintsuku ngeentsuku intaba zezulu ezaziyikhombelo xesha zazifika zizigqolele athi umuntu aphuphele kuloo nto bantwana basebedinga amakhalanga ayelapho amaphoza ayelapho amahlungu kuloo ndawo athi umuntu ayibona le namaRoma ayibona inokufaneleka kodwa athendela i-exercise ngawo awayisebenzisa xa bone umRoma nomnye umRoma ayisebenzisa kuphela kubantu bomhlaba yiyo le nto athi uyesu kathatha isigqibo ngaye agqiba kule nto mana wambethelele emnqamlezweni kungoba wayengazalwa uhlanga namaRoma bantwana basebedinga Botani Khamet zawuyeka ithi le ndawo xa nizawuhlala phansi zabiwe ingubo babagqitshwa eyakhe ingubo yangaphansi uthi nobalisa yayinebithungo nomququmbelo wayo aqala amasodathi athathe into eziphikisana nayo athi amanye masizithengise athi amanye masizitshise kodwa laphuma inkashiso lento elithi masenze ngazo amakashiso ngokuthula besebandleni esabevumelene ngaloo nto ithi incwadi ekhe yadibana nayo azithabatha emva kwempikiswano enza ngazo amakashi enza ngazo amakashiso thula besebandleni zayiyeka ezantsi komnqamlezo abantu ababemile bayingomama abathathu ngoba ngoku kusondele ilixa lento okokubana bakudlulise ilifa akasekho utata nguYosefu yabelonyana umebhakaneni ngoku inkulu yakhe amama babemapha yayingomariya abathathu uthi ubhalele wethu yayingumariya unina kaYesu inguMariya umfazi kaKleopa kunye noMariya wasemagadala isakubona abamama kubanaba bemile ajonge kuyinina ozalayo ngokuyambona maviyelo emile oyena mfundi wayesemnyambeni yakhe athi mfazi yangunyana ngatesethetha lamazwi ubuhlungu ufihle umuzonqamleza akamjongile ulijaja ligazi Sonake uzatha sendebela lesicebo sabaThulu wathi mfazi nankunyana wakho waqhafaza into kwabamama yasikilini mfazi nankunyana wakho unokwenzeka ntoni na wena xa ingowakho umntu wakho nankunyana wakho abuya athi nyana
yakunyo wakwati ngehlungu wambamba ngengalo wambamba ngengalo waphekisa naye ekhaya ngoku nangona phakathi. Amen.